Dame tiempo, que no estoy en mi mejor momento. Pero yo mejoro de a poquito. Sí, hoy estoy tan, pero yo sé que mañana será más bonito. Diferente, otra vida, otro ambiente. Hoy estoy en menos 20. Pero me recargo de mi gente y retrasando el corazón. Hoy salgo para aprovechar que no está bien, no sabe que viene, no más lindo. Este brillo mañana necesito y me retrasando el corazón. Hoy salgo para aprovechar que Señora, su ventilador puesto. Y además sin sonido. ¡Qué maravilla! Estoy pidiendo otro. Tiene un mini pitido cuando enciendes la aspas. ¡Guau! ¡Qué fresquito! ¡Anda! ¡Vamos allá! Si eso, se compra otro para la cocina. Que falta